Naglabot na kapin sa 14,000 kapumuluyo sa probinsya Itaklan ro fully vaccinated. Raya hay sandig sa ginpaghuha nga datos Itaklan Provincial Health Office. Base sa datos, 68% pa lamang o kun 9,329 sa kabilugan nga 13,739 target nga mga frontline healthcare workers ro fully vaccinated. Apang hindi tanan nga mga frontline healthcare workers sa probinsya Itaklan hay nabakunahan na. Sa siin, 85% pa lamang ro nakabaton it first dose it bakuna nga nalakip sa A1 nga priority. Samtang sa mga senior citizens nga nalakip sa A2 priority list, 5% pa lamang o kung 2,774 ro fully vaccinated. Sa kabilugan nga 60,837 nga target nga populasyon it mga katigulangan. Pero may ara na nga 27% o kung 16,200 ro nakabaton it first dose it bakuna. Samtang ro nalakip sa A3 o kung may comorbidity, hay 7% pa lamang ro fully vaccinated. Ag 15% man aro nakabaton it first dose it bakuna halin sa kabilugan nga 26,235 nga target nga nakalista nga may mga comorbidities. Nagdagat naman sa 2,998 mataro nakabaton it first dose it bakuna halin sa mga essential workers sa Isla It Boracay nga kaibahan sa A4 priority list. Sa siin 5,000 ro target nga numero karananda agwa pa man it nakabaton it second dose sa nasambit nga bakuna. Balita regional lagikan sa probinsya Itaklan. Ini si kabanderang Jolito Valles Borda. Nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas Radyo Bandera.